Yonja andingomntu othanda uphinda-phinda into enye kodwa ke ngenxa yento yokuba ndilapha namhlanje ndizawuthetha loo nto ndikwazi uyithetha. Sisebenzile ke noba uMatyonja. Qala ke umntu mosi ukuze umazi uqala at a certain point, umntu uqala umazi endaweni ethile. Udibana kwethu ke sadibana esimo sikhonza kunye phantsi komlungiselelo uTata uKetile. Ndiyacinga ke izinto, most yezinto esizaziyo sobabini zizinto esizifunde phaa kuTata uKetile. Sasixabana kakhulu ke mna naye when it comes funeke ebize uTata uKetile. Wayengathi uTata umlungiselelo uKetile wayesithi ombi. Ndixabana naye kakhulu ndithi yabona ke bhuti lapha kusenkonzweni xa uthetha ngo-ombi uzandiconfuse, andizoyazi uba uthetha ngabani na. Uba uthetha ngomlungiselelo uKetile yithi uTata umlungiselelo uKetile ndizokwazi uba uthetha ngabani athi ngu-ombi lo. Ndithi okay hayi ke ndiza kuyeka uthethe ngalo ngo-ombi lo wakho. Sisaya ke waya ke eKapa yena 3 years before mna ndiye eKapa. Mna ndifike ephaya eKapa. eKapa ke ndiyacinga uye ngomsebenzi. Indaba ke yoya eKapa yophuma ekhaya okanye uye apha uyakhona umntu suba esiya ngenxa yenyanzelwa zimeko. Awusukuhambe if ii-opportunities bezikhona apha emakhaya. Mna ndingumntu wokuqala ongazange waya eKapa kodwa ngenxa yendawo thina ezisuka kuzo ezingenazo ii-opportunities ke ngoku sinyanzeleke into yokuba sishiye amakhaya sihambe sizama unceda amakhaya ethu. Sifikile ke Kapa, sadibana emveni kweminyaka emithathu. Sidibana kuvulwa isakhiwo saseKhayelitsha. Uqala kwethu udibana phaa eKapa. Sathetha ke sancokola. Wathi kum uphi? Ndathi hayi ndiseKhayelitsha. Ukhonza phi? Ndathi hayi ndikhonza kwenye inkonzo engeyiyo iChurch of God. Kuba ke ndandiqhele ukhonza zange ndifike eKapa ndingakhonzi. So ke ngoku wathi yena hayi man eFishhoek ikhona isekethe phaa ungaya. Hayi ndathi hayi shop kuGrand mfethu ndiza kulandela kukhoyo sisuka kunye mosi. Uyaqonda hayi ke ndahamba nam ngayokhonza eFishhoek. Ndiyakhumbula ke uqala kwam ufika eFishhoek kuba uMaga waye wandibuza uba awuzosivizitela. Ndathi hayi andicingi njalo tata, ungathi ndizawuzinza apha. Nyhani ke ndazinza eFishhoek. Sasebenza ke kuqala sasebenza ebrentshini kunye. Wayenguchairperson ke yena ebrentshini ngalaa xesha. Mna ke ndingunondyebo. Sasebenza kunye ekwanguye yena nosecretary weregion yaseWestern Cape. Sasebenza kunye ke ebrentshini. 3 years emveni koko kwaphinda kwanyulwa yanguye ke ngoku yena usihlalo weregion. Mna ndangunobhala weregion. Sisebenze kakhulu ke mna naye. I-relationship yam naye ibi more than i-relationship yomzalo yabazalwane ngoba apho sisuka khona zange silibale apho sisuka khona. Sadibana phi, sadibana njani na. Zange sithi xa sifika eKapa salandela izinto zaseKapa. Zinintsi izinto umuntu anozilandela eKapa, zinintsi into ezimandi. Kodwa ke thina ngenxa yemfundiso ebesiyifumene emva ekhaya sakhumbula eyona nto ibalulekileyo ebomini kuza uThixo kuqala, and then zonke ezinye izinto zilandele. Sisebenzile ke sobabini kwiregion. Njengoba umama Magwa asetshilo ngaphambili ebengumntu oconsultayo. Ayikho into umzalwa uba uGosa uMatyonja abafike apha estage ayithethe ingeyiyo laa nto besigqibe kuyo. Ayinguye umntu ojikela into enigqibe kuyo. Uba sidicide into yokuba sawuthetha eli hlobo sizawuthetha eli hlobo. Akazofika apha athethe izinto endingazaziyo mna okanye mna xa ndilapha phambili ndithethe izinto angazaziyo yena. Uba sigqibe ngento sigqiba. Usebenzile ke kakhulu kulaa region yaseWestern Cape. Andiyacinga into yokuba uqala kwakhe wafika ulutsha liphaa ko-40 but ngoku ulutsha I think siphaa ko-80, 90 ulutsha. Yimisebenzi yakhe ke. Abantu ke abazenkonzweni abatsha basuke bezele enkonzweni. Zikhona izinto ekufuneke zenziwe lulutsha ukuze zi-attracte abanye abantu ngaphandle ukuze bayibone le nto niyenzayo into yokuba
ibafanele bangafithisha kulento. So ke ngoku yena wayengumuntu one-ideas ezininzi, eni-ideas zakhe ngexesha elininzi zazisebenza ziphumelele. And umzalwane uba uGosi uMantshontsha wayengumuntu othobeke kakhulu, wayengumuntu o-down to earth, umuntu ofikelela kubantwana, ofikelela kumuntu wonke. Ndizawuphinda ndithi akazophinda bekhona yena, akazophinda bekhona umuntu akanayo iduplicate. And umuntu ezinto sizithetha apha namhlanje, umuntu njengoba ephila emhlabeni nguye odeterminayo into ezawuthethwa ngayo. Nguye umuntu njengoba wena uphila emhlabeni, into esizayithetha into esibona apha kuwe ngokusaphila. Xa ungasekho sithetha zanto wena ubuzenza. Kha siya-repeata nje imisebenzi yakho emihle ubuyenza emhlabeni. Nditshilo ka ndizothetha kakhulu namhlanje ngoba ndandiyifumene iplatform yothetha. Kodwa ke ngaloo mazwi ndibulele ifemeli, ndibulele umama ngosiboleka yena. Ndiyacinga into yokuba umama wakhe wayengakhonzi nathi, kodwa wayengenangxaki. Ndiyakhumbula noba sisuke Kapa siza noba kundawo napha eWestern Cape, sasifike lapha kokwabo sivase senze yonke into. Ndiyakhumbula ke umama wakhe wayendiyalezile, wathi kuyo yonke into eniyenzayo kwala Kapa nijongane bantwana bam. Elapha nje namhlanje zange nemini enye sixabane. Wayesithi xa ndibiza Mkhuluwa, athi Mkhuluwa